Haros 300,000 pisong kantidad nin shabu ang nasamsam kan otoridad sa sarong drug personality sa pigkasar na buy-bust operation alas 9:55 nin banggi ka nakaaging Martes sa Zone 4 Barangay Salvacion, Iriga City, Camarines Sur. Binisto ni Police Staff Sergeant John Leo Verdul, investigator kan Iriga City Police Station and suspect na si alias Noynoy. Asin residente kan Purok 5 Barangay Balogo, Pasakaw, Camarines Sur. Napig ko konsiderar na sarong street level drug personality. Antes ang pagkakadakop, inot ng pigmamanmanan kan otoridad ang sospek, makalihis na makaresibinin sumbong manungod sa pigigibo kaining pagpapalakop nin pinagbabawal na droga. Dangan kan makumpirmar ang ilegal na operasyon kan sospek, tulos nang nagkondusir nin operasyon ang mga personahe kan Nabwa Municipal Police Station asin Iriga City Police Station. Nakumpiskar sa iya ang 48.52 gramo nin shabu na nagkakantidad nin 329,926 pesos. Na accordingly, yung Noynoy, alias Noynoy, nag-ano dito sa Rinconada and so na minonitor po ng PBE ng ISA. Kaya po siya nasa kote ng ISA. Taong 2015 kan inot na makulungan sospek huli sa pagpapalakop nin ilegal na droga sa banwaan nin Minalabak. Kaya kami po nangakunan ng PNP na mga nagbebenta or nagagamit man kung pwede mapundo kasi maabot ang oras po na dahil po kami mapundo na dahil naradakot po sila. Nasa kustodiya na kan otoridad ang sospechado, naliwat na naman na naaatubang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.